May kapatapaset iti pakasaritaan ni Ernest Shackleton ken ti partido nga endurance ta ekspedisyon ti imperyo a panagdalyasat iti Antarctica. Iti napalabas, innam alawas a nagkarigat endurance at nangibalubal iti idadalyasat na iti rinibribo a milya a napuset ti agkakadakkel at imangken a yelo. Sa nga gasutlaangan a milya, may salaangan nga aldaw idin. Sakbay ang makagteng ti partido endurance iti naikadeng a destinasyon da idi bigla a bimaba nga uray lang nga ti temperatura ti aglawlaw ket dagidi nagsaknap a yelo ket nagiginuyod da a nagtitipkel a nanglikmot iti endurance. Daytoyan ti nakaipitan ti bapor. Kaslala idin bukkel a naipigket iti tagapulot. Ingawid day di yelo anang ngipit iti bapor daytoy, nga inpateng nga iti naindaklan at taaw. Inkagumaan daaw winayawayaan ti bapor iti day di panakaipit na, ngam awan nagbanagan day di panagkarigat da. No iyar arig, kat saan akarkar na day di adidigra, ta napaspasama ken day di akasasaad iti daddum a bapor, a naglaylayag iti Arctico ken Antarctica. Ket iti daydi nga estado da, ijay tenga tinaindaklan at taaw, nga awan makakaammo ti ayanda, wano nagbanagan da, no anya ti pagbanagan agasat da, ket agkamataleken iti kirad tinakam, ken napingat a panangidaulo ni Ernest Shackleton. Naglabas ti tiyempo, nagnayon ti panakakemeg ti bapor iti yelo. Kinapilitan, apimanaw da iti bapor, tiat nagkampo da iti rabaw ti yelo, aging ga idi rinumek da iti yelo ti bagi ti bapor, sakbay nga inalunon ti danom, iti uneg ti yelo da itoy. Iti daydi, nagbaliwan ti misyon ti partido, ta nagbalinan a panakaysalakan da amabiyag. Pakaysalakanan dan tinay pangruna a planuan ni Shackleton. Inrusat dati nagdalyasat, anapan iti kaasitgan adaga, nga isla, babaen iti pananglasat da, iti nagbalay a yelo, iti rabaw ti taaw, akas pagrangtayan da. Idi may ka-23 ti Disyembre, 1915, 1915, manipo di jay kampo da nga kampo iti taaw, wenno Ocean Camp, inrusat da manen ti alis da apan nagna, amapan iti daga ti isla. Imbati da ijay day di may sa abilog, wano lifeboat, day di Scancomb wheels. Idi may ka-27 ti Disyembre, at darimso asinupyat iti nagbaetan the Worsley, ken Macnish, kadagidi at tiyempo, kat nasakit pa'y laeng unay tinakam na iti pan nakapapatay day di pusa, at taraken na. Saanen idi anaandura ni Macnish, day di panagtultuloy da, nagguyguyod kadagiti awit da. Napasnek day di pamati na akin na mauyong day di nga irusurusat da. Saan laeng agapo iti kinabayag da makaadayo iti baet ti panagkarkarigat da nga guyguyo iti kargamento, ngam gaputa amuna asaan na malakpedan ti panakadadaal da iti bilog iti panakay pauyas da iti pasagad. No amirisan day di anagteng da, agbanag nga innam abulan ti pagnaenda sakbay amadanon da ti gandat da. Saan to makaanay ti balon da, ken dinto pa'y ammo no anyan to ti pagpatinggaan ti kabailan da nga ungputan, no inayon da panunutan ti bannog lakamen da. Napanunot na idi, madadael dagiti bilog, kat mapukawan danton iti anyaman anamnama, agsipod ta awanen aramaten da pagdalyasat, wenno aramaten da pagpaarayat. Insardeng na nga rin tinaguyod, kat idi binili ni Worsley, agtuloy da, sinmupya ti Macnish, ken nakipinatangken asaanen ang naggaraw. Iti daydi panagalsana, kinwestiyon na ra ni Macnish ti otoridad ni Ernest. Agsipod, ta limneden ti baporda nga iturayan na. Inrason na, nga iti daydi asaad da, addaanen kalintigan dagiti marinero adi sumurot iti bilin ni Ernest. Agsipod ta, daydi kontrata da, ket nagpasu iti daydi panaglined ti endurance idi may ka-21 ti Nobyembre. Kimmanunong ken Macnish ni John Vincent kadagiti a panawen ket pagaammo asutil ken miron kadagiti kakadwana. No amirisen ken panunuten daydi karikot ti saadan da, sa inayon ti kinadakkel ti peggad anakay baudan da, numuna ta adda da pay met nga rod iti langalang ti taaw a yelo, simken ti karirikna ni Ernest nga anyaman agundaway da amabiyag ken makasubli
ket agkam matalek unay iti panagtutunos da, ken iti di pa nakaburak ti grupo. Nasken nga rud unay nga iti daydi agundaway, ket natunos ken may salaeng ti kaddeng a masurot. May sapay, na pasingkadanan kadagidi a panawen, ti kinapateg ti kabailan ni Macnish, iti panakapalagaan ti kasasaad da. No amerisan ti kinapaypayso, di da mabalin a paluspusan daytoy, gapo kadagiti nasisita a kabailan na. Kasta daydi kapanunutan idi ni Shackleton, ket binalaagan na apaltuugan na ni Macnish, no sumina daytoy iti daydi grupo da. Kalpasan na, si uulimet ni Ernest, anapan nangala iti artikulo ti paglintegan ti bapor, ket imbasa na ti linaon daytoy kadakwada amin. Segun ken ni Ernest, na isaad ijay, nga uray limneden ti bapor, agtultuloy ti tangdan kadakwada, agingga iti makagtengda nga agsubli iti puerto. Iti kasta, at dadapay laeng amin iti poder ken panangidaulo na. Isu daydi tinanggibos ti anyaman nga argumento. Kasapulan idi ni Ernest nga atipaen adagos, daydi agsipud ta adda idi nalimed a peggad nga daydi karpintero ket makisasao ken makikumkumplot iti 2 wenno 3 wenno adupay a kakadwada may panggep iti panunot na. Ket iti kasdi awan ti daulo aglalo ti sango ti panagpeggad ti biag ti makaandor asaan a mangikan kano iti panakakarit ti otoridad na. Nasakit daydi karirik na idi ni Shackleton iti daydi apasamak, saan agapo ta na kwestiyonaran laeng ti otoridad na ludikat gapo iti daydi gandat apan nga bando narkomani Macnish kadakwada. Insurat ni Shackleton iti diary na, "Jakto mapakawan daytoy karpintero iti daytoy apanawen ti bagyo ken kinarikot." Kalpasan daydi anapasamak, impasardeng ni Ernest daydi intention da apan nagdalyasat iti yelo. Idi aglepas ti maysa a bulan, nangipatakder da iti sabali a kampo a pinanaganan da iti Campo Tianos, wenno Patience Camp. Nagindeg da dito iti 3 a bulan. Napanmet sinubli nga inala ni Frank Wild daydi imbati da abilog wenno lifeboat, daydi Stancomb Wills, ijay nagpanawan da a Campo ti Taaw wenno Ocean Camp. Inkaddeng da nga ijay Campo Tianos wenno Patience Camp, ti pagurayan da iti panagbettak ti yelo. Inton adda tumpor arengat a makaanay a pangidalyasatan da kadagiti bilog da, isunton ti panagtuloy da amapan ijay Snow Hill Island, a managano da duma iti Paulet Island. Dakkel ti tulong ti kinasiglat ken kinagaget ni Macnish a karpintero. Nupay isu idi ti kataengan kadakwada amin iti edad na 50 ket maysa. Naparagsit nga gunggunay, ken saan ang makaidna ket kan kanayon latta a nagubobra. Isu ti nakakaammo anang partuat kadagiti naaramat anasken a pinangresolbada kadagiti rimso a parikot adi nasagsaganaan. Isu ti nangibanag kadagiti panagtarimaan kadagiti alakaman da tapno may serbida dagitoy kadagiti dadduma a dumteng a pakasapulan. Impamuspusan na a pinasayaat dagiti bilog babaen ti panangusar na kadagiti kadawyan laeng a banag, nabirukan na iti aglawlaw. Pinasayaat na dagiti gargaret da, tapno nabileg ti panagandur da kadagiti sumununto a pakausaranda. 1916, ipapanaw manipod iti tapaw ti yelo, ken makalawas a panagdalyasat iti Taaw. Iti daydi Enero ti sumuna atawan, nagibturda iti napipigsa ang angin, kagiddan, ti panagtudtudo na iti niebe. Nagindegda iti daydi flow, anaguray, agingga ti nakagteng daydi panaganod ti nagyananda, iti turong alaod nga ayan ti isla a pangalilaw, wenno Deception Island. May sapaset daytoy, dagiti isla ti abagatan a Shetland, wenno South Shetland. Ang nakairamanan ti isla ti Elepante, wenno Elephant Island, iti laudan a paset ti Palmer Peninsula. Ammo ni Shackleton nga adda probisyon ken masarakan da a pagpaarayatan sa jay. Kastamet pasaray pay nga adda may sarong a bapor dagiti balyenero nga agkemeg iti balyena. Nagkirang ti rasyon at raunda ket tapno mapag-anayan da dagiti nabati a rasyon kadagiti sumunong aldaw naganop da iti penguin ken dadduma a mabalin a may taraon a naggapo iti baybay. Ti penguin amakuna
ket dakkel bilit, nga saan nga agtayab, ken agbiagda iti nalamiis, adiso. Ijay, akin abagatan nga ungto ti lubong, ket usarenda ti payakda a paglangoy. Kadawyan nga agrukod tinataingan a penguin, iti nasurok at 3 a kadapan ti katayag na, ken agdagsen iti agarop 35 a kilo. Nakaanop da pay ti tumatayab iti tangatang. Kinasapulan da salimetmetan ti panakarasyon ti probisyon da, agsipod ta di da masinunuo, no kaano a makaapanaw da a mapan agpaarayat, wenno kaano da a maarayat. Naamiris da, aday di ininot a panaganod, day di patagayelong ayanda, ket agturong iti tenga ti taaw, ken umad-adayo iti day di Paulet Island, gangandaten da idi adanunan. Insurat ni Thomas Ordelis, ti opisyal a nangiggam iti bodega, dagiti supply da may panggap iti daytoy a tiyempo. Kinunanam, awan regta ti espiritu anay paay ti daydi panakasirpat mi iti daga, agsipud ta saan mi met akabaelan a magtengan. Agbisin kamin, saan pay met agawat, ngam pudno a panagbisin iti agmalem. Karne ti sil, ken kagudot ti tasa anadaroy agatas ti pamigat. Iti sumuno bigat, dimteng ti bagyo a niebe. Nagtitinnupa dagiti bimato a yelo, ken nagpulpuligos iti napegges, dagiti agtatapaw a yelo, iti aglikmot day dinarasi a nagyanan ti kampuda. Nagnaynayon da a nagridam, ken nagbantay, a nagpadaan iti anyaman a dumteng a peggad. Idi may 30 ti Marso, nang rugi a naggrengat, ken nagburak day di patag a yelo nga ayanda. Pinapaltugan ni Shackleton dagiti nabati nga aso, akakadwada, ket imparamid na ataraon dagiti babasit. Iti sumuno nga aldaw, nagsina day di nagkampuan da arabaw ti yelo, ket naisina dagiti 3 a bilog, ngam naimbaglaangen, ta naalistuan da anay subli dagitoy. Kas umapapay, idi may 7 ti Abril, nasirpat da iti adayo ti Elephant Island. Iti sumaruno abigat, naglawag ti tangatang, ket nagparangmet iti adayo nga imatang da ti Isla Clarence, wenno Clarence Island. Nadlaw da ti panaglukay dagiti nagdidekket a bimalay a yelo iti sirok da. Ngem nailasin da nga agpegges ti danom iti uneg ti taaw gapu iti panagpangato ken panagpababa dagiti may daluyon nga yelo. Idi may 9 ti Abril, nagrengat day di batog dagiti bilog da ket dinagos da ti nagikarga, kadagiti imet da kadagitoy dinto ta day dirabaw ti yelo a nagyanan da, ket nagnayon metten a nagsina. Iti day di 9 ti Abril, kalpasan ti 54 a bulan, a panakakulong da iti yelo, naaddan da iti tsansa a mangisalakan iti biagda. Ngem kinasapulan a makalibas da iti day di timangken a yelo. Iti baet ti patapatada, a panagbalbaliw ti direksyon ti napeggas nga angin, ken panagdakkel dagiti agkakarungsot a daluyon, inwaragawag ni Ernest dagiti mabalinda a mapagkamangan. Isla ti Panganlilaw wenno Deception Island, Isla a Clarence wenno Clarence Island, Isla ni Prinsipe Jorge wenno Prince George Island, baybay tinamnama wenno Hope Bay, iti igid a paset ti kontinente ken Elephant Island. Umuna, apadasan da ti Isla ti Panganlilaw wenno Deception Island, ta amuna nga adda mabalin a nabatbati a provision ijay nga agpaay kadagiti nadadaelan a marinero ken dadumapay a managlayag. Ken amuna met manipud kadagiti nabasa na a record ti nabigasyon ti armada ti Britanya nga adda idi nay patakder a kapilya ijay ket iti kasta no kasapulan dati kayo mabalinda rakraken daytoy nga aramidan a bilog a paglayagan da. Ket no may panggapmet iti isla ni Prinsipe Jorge wenno Prince George Island, nabasa na kadagiti datos ti armada nga adda kuweba ditoy a mabalin a pagindagan. Limugan da kadagiti 3 a bilog, ket inrusat dan di papanda panang Sarakusok iti peggad ti taaw tapno mapanda kumamang iti maysa kadagiti isla a magtenganda. Kadwa ni Ernest iti bilog a James Caird ni Frank Wild ken 10 ket maysa kadagiti kakadwada. Gaputa daytoy iti kadakkelan kadagiti bilog, inkargada dito iti dakdakkel a bingay dagiti balon ken dagiti alikaman iti kampo. Iti daydi panagikargada iti daydi a panaglayag da, insurat ni Shackleton.
Adu dagiti banag nga ipagarup mi idi anapateg na ininot anay belbeleng iti kamaudyanan na. Idi imapay ti madadda panakay pilit ti panangawat iti naatap a panagbiag. Mabiyag ti tao iti nakisang a pagbiagan. Saan ang nagbayag ket dagiti panagim-imis iti beneg ti sibilisasyon ket naiwalinen iti sango ti natadem a kinapaypayso. Ket no maaddaan ti tao iti uray bas kabasitan agundaway amang gunod iti taraon, ken pagsilungan, mabiyagan ti tao, ken mabalinpay at ti marikna na aragsak, ket isut pudpudno. Inigaman ni Worsley day di bilog a Dudley Docker, ket kadwa na ijay ti siyam kadagiti kakadwada. Naglugan met da Hudson, ken Crean agraman tallo kadagiti kakadwada iti day di Stancomb Wills. Day di James Caird tinakinsango, ket sinaruno dagiti dua abababasit a bilog. Iti day di umunang aldawda ang naglasat iti danom. Isut kalamiisan, ken kapeggadan unay. Narigatan daan nang igawgawid kadagiti bangkada, ket adu dagiti nganganida nakaisagmakan. Iti masangwanan da paspasamak, awan pulos padas ang nakay paspasaganaan da kadagitoy. Nagsisineksek da iti kadagiti tallo a bilog, ket kinasapulan da adagos na amwen ti mangimani obra kadagitoy iti tenga ti kapipeggadan a kondisyon ti taaw. Adda day di kanito, gapoy ti ayat dagidi adday ti Dudley Docker, makalinteg da iti lasaten na, naipit ti bilog iti dua adadakkel a yelo. Nangibato ti James Caird kadakwada iti tali, ket ginuyod na ida. Iti day di umuna arabiida iti taaw, nagkampo da iti tapaw ti maysa na simpa adaan at timangken a yelo. Iti kadagiti pa nagkampo da ti rabaw ti yelo, nagduduma dagiti saan a maputput a peggad, apakaisebaan ti tumunggal maysa kadakwada. Iti maysa a pasamak, limsot iti danom ni Ernest Holness, anabalkot iti nakatampungan na apagturugan. Saan na napakpakadaan day di panagrengat ti disso, nang ipatakderan na iti tolda nagiddaan na. Alimbasagan idi ni Shackleton, ket agpag nang agpampanunot iti ayanda arabaw ti yelo. Nariknana ti panaggaraw day di rabaw ti patag, ket nakangag iti repaak iti sirok, tinagbadikan na. Iti daydi panaglagto ng imadayo, iti daydi naggapuan ti repaak, na imatangan na ti panagbedtak ti yelo, iti nagsaadan ti maysa, kadagiti tolda ti kampo. Naguyo day dinapisang at tolda ket nagkaribuso dagiti adda iti unag na. Nakangag iti uni akasla na abbungan adaranudor ket nagtaray anapan na kinita day di nagsaludsod. Kasano kay dita? Adda dua ijay unag ti danom impukaw ti maysa kadagiti kakadwada. Iti maysa paset ti daya ni Shackleton kalpasan daytoy insurat na. Nagukap day direngat iti agarup upat a kadapan. Ket idi nagpaklebak, tapno sumiripak iti wangawangan ti rengat, adda puraw at timpaw iti danom. Maysa pagturugan asupot, wano sleeping bag, nga adda tao iti unag na. Ginawat ko, aginamatan daytoy, ket intalok nga insalto iti rabaw ti yelo. Manulaay nga segundo, kalpasan daydi, nagtinnupak iti kastaunay, ti kapagsana, dagidi dua nga iking ti rengat. Nagasat laeng ta, may salaeng at tao tinaypan iti danom ta di ket di nagbalin kuman at trahedya. Nakasalikap-kap iti day di nasalba a pagkumutan wano sleeping bag ni Holness nabasa aging gay tisibet na ngem saan met ket di nadangran. Naglukat manen tay rengat ket naigawid ti James Caird a lifeboat akadwa jay toldak iti maysa a pingir. Naipan met iti sabali a bangir dagiti dua a bilog kastamet amin dagiti dadduma iti kampo. Kadwak ti dua wenno tallo kadagiti kakadwa nga imay timulong ket inkusbuk day ti toldak. Idi nagadado dagiti imay imarayaten, dagos maten anay ballasi ti James Caird iti daydi na magsina iti patag arengat. Nagkutkot ti mermer ni Holness iti panakabalkot na iti lamiis. Ti rigat na, awan idi mabirukan a kawes a mayted a pagsukatan na. Timmangken ang nagyelo ti kawes na anang bungon ken kuana. Ti laeng mabalin idi apang taginayon iti pudo ti bagina ket kinasapulan na ti nagpagna adi nagsarsardeng iti rabaw ti yelo bayat ana ininot a nagaruyot ti natunaw a yelo iti akin uneg aparte ti arwaten na
anay dennes iti bagina. Nang dutok ni Shackleton iti nagsinublat anang bantay ken kuana, ken nang sigurado adi nagsarday daytoy iti pannagnana iti nagpatnag. Daydi panpannagna ken panaggargaraw ni Holness ket pananglapped iti panagbalay ti lamiis asumrek iti uneg ti bagina. Nasisita asaan ang napalubusan ti lamiis nga agbalay iti uneg na ta daytoy ti mangigapo iti hypothermia a pakatayan na. Nagpatnagmet daydi uni a nasarangsang a parnoay ti panakagaraw-garaw ti timmangken a kawes na. Nagnaynayon a naggungunay daytoy agingga iti pimudot ti bagina ket iti kasta daydi bara a naggapo iti bagina bayat ti dina panagsardeng a nagpagnapagna ti nangininot a nangrunaw iti nagyelo a panakababasa ti kawes na. Idi agbannawag iti may ka 11 ti Abril, daydi nagsardengan da abag iti yelo, ken nagkampuan da iti daydi kalabes arabii. Ket napalikmutan iti nawanwan a nagtitipkel a yelo, ket awan makita da iti idi danom. Iti daydi ngagsapa, pagamuan ta daydi nagtakderan ti karpintero asuli, daydi ayan na a yelo, ket nagrengat. Simmina daytoy suli a nangyadayo ken Macnish, a nagpukkaw ken nagpaarayat iti maysa kadagiti kakadwada. Dagos nangibato iti tali, ken ni Macnish daydi rimwar a kadwada. Sinipaw ni Macnish daydi ungto ti tali, ket imbarikas na asiniglot daydi ungto na. Kinulunikon met daydi kadwana nga adday ti dakkelapatag ti ungto abiyang na, tapno maguyod na daydi suli ti yelo a nakaisinaan ni Macnish. Idi nayapiring daydi nagtakderan na iti igid ti patag a yelo, limagto ni Macnish anapan iti tapaw a nagkampuanda. Saan a nagsardeng ti tudot ti niebe, kastamet ti napigsang angin, ken dadakkel a daluyon. Narigatan da, nagpaginasideg kadagidi bilbilog da. Bayat ti panagikargada, kadagiti inaramad da iti daydi a panagkampuda kadagiti bilog, naspak daydi nagtakderan ni Ernest nga iking ti yelo. Inalayswan dagiti tao na tinanggaw at kenkwana sakbay anatwang daytoy anatinag iti danom. Dimmakkel ti danom iti sirok dagiti agallon-allon na patag a yelo, ket naguray da iti panaglukat dagiti yelo a nakabangen iti paglayagan da. Idi adda na sirpat da danom, dinagos da nga impan dagiti bilog iti igid da iti nagkampuan da a yelo, tapno agpalyas da sadanto aggaod. Nagistayan na pattuog a nabaliktad ti James Caird iti daydi napigsa a panagtitinimog ti dadakkel a yelo iti uneg ti danom. Naitako ti sikagan ti bilog iti danom ket adu dagidi nabasang aramaten da at timmangken ken nagyelo. Kinapilitanen nga imbeleng da dagitoy. Kinaras da daydi danom nga imuneg ket agmatuonen idi nakapanaw da ijay yelo a nagkampuan da. Idi agsipnget nagsardeng da naggaod, idi adda nagtengda adakkel a yelo. Naamiris da ang mabalinda pagkampuan da ito iti daydi sumuno arabii. Nagsisinublat da nagbantay kadagiti gaod da. Kadagidi nagbabaitan dagiti dadakkel a yelo iti aglawlaw. Nariknada ti kaadda dagiti adu a nagliklikmot a dadakkel ken napipeggad a butanding wenno killer whales. Nang nangyagda dagitoy a nagpugpugso iti uneg tinarungsot a danom. Nakapasiggaar ti kadadakkel dagitoy a naparso nga agbiag iti tao agsipud ta mga lunon dagitoy ti uray anya nga ayop ket pasaray agdagop ti pito a dadakkel a dugong ti maduktalan a nagyan iti uneg ti bituka da. Nagdandanagan da ti kaadda dagitoy iti sirok ti nagkampuan da agsipud ta iti kadadakkel dagitoy uray may salaeng ti lumungaw ket mabalinan na pabalinsuwa ken dagiti naglayagan da abilog. Nagibtur da iti lamiis ken panagulaw-ulaw iti daydi a nagpatnag. Agsipud ta nagtagtaginayon ti panakaydaldaluyon ti tapaw nga ayanda. Simmaya ti tiyempo iti aldaw ti may ka 12 ti Abril. Ket iti baet ti panagkapoy ken panakapaksoy da. Nakita ni Ernest kadagiti langa dagiti kakadwana ti panangnamnama. Intultuloy da tinaglayag ken naggagaod. Naduktalan da anayadayuda iti isla ti Pangalilaw wenno Deception Island. Aginandat da aturungan. Kalpasan ti panakainuman na kada Wild a diputado na ken Worsley nga isuday ti kapitan ti bapor. Inkadeng ni Ernest apadasen da ti baybay a Hope Bay iti igid ti kontinente.
Idi mumalem ti daydi nga aldaw. Naduktalan da adi da mabalin ti agkampo iti daydi arabii. Gapwen ta nakaro ti panagdawel ti taaw. Nagnaynayon ang naguyuyas dagidi yelo ang nagtatapaw anang karit amang bangen ken mangipit kadakwada. Induron ida nga impideg ti angin iti dadakkel a yelo. Inalidtakan da ti madayo ket inkagumaan da ti imalis iti daydi na kay pideganda. Nagpatnagda naggaod iti tenga ti ingget lamek na ataaw. Nagsisinublat da nagbantay ti daydi arabii. Dagidi makalpas iti batangda ket napan nakikinepkep kadagiti dadduma tapno mamentenar da ti bara ti bagida. Kas ninamnamada, nagdakas ti panawen iti daydi panagdalyasat da. Nagbalin pinagayayaman ti taaw dagidi tallo a lifeboats naglayagan da. Iti masikiganda, dimteng ti agbulbula a danom, dagiti dalluyon, nangipalpal nga tok ti yelo, ken nang bangen iti tangatang. Inagawaan da tinaggaod nga awan sarday na, aging ga iti didan marikna, ti lamiis, rigat, ken bannog da. Segun tilagip ni Thomas Ordelis, quartermaster, iti kadagidi aldaw ti 7, ken 14 ti Abril, 1916, kinunana, ijay insurat na. Tilas ud tintero a panaglayag na duktalan mi, kadagiti kalalam ekan arabii, uray no nalapunos ti basa, dagiti guantes mi, ket pasaray ugsuten mi apespesen, papuduten na basit, dagiti dakulap mi. Ngem saan ang mabalinda ito'y kadagiti medyas takasapulan, nga iremedyo mi latta, anamaga, dagiti sakami. Malaksid iti panangsepsep mi iti natiptipping a yelo, awan sa bali a pangep-ep iti wawmi. Sumagmamano kadagiti adda ijay bilog a wheels, ti napaksuyan unayen. Ngem awan maaramidan mi kadagiti akanito. Masapul nga ilayon mi latta. Agkam matelek ti talged, ken panagnaynayon ti biag ni amin, iti isasanglad mi iti daga, iti kabiitan a panawen. Peggad ti ited ti panagtaktak. Nasken nga iwalay ti pakataktakan. Nagnaynayon da nga rod ang naggagaod iti saan ang maungungput a baybay anang baet kadakwada ken ti namnamaen da a pagsangladan da. Awanen makita da ket nagtalged da iti panagruwar ti bulan. Iti daydi kaawan ti bulan nangi pamuspusan da anang sindi iti posporo iti linged ti kanbas tapno maaddaan ti apagbiit a kaanito ni Worsley a kapitan sumirip iti kompas tapno mapasingkedan na ti turongda, ken no sa dino ti direksyon ti pugso ti angin. Karkar na ti kinaalyento ni Worsley, iti panangamuna iti pagturungan da, iti baet ti lidem, panagrikos ti napiggas ng angin, ken rugso dagiti agtutupak daluyon. Banag daytoy, anakay gapo, iti panakaistalda. Pinagsisinublatan da ti naggagaod, tapno makapagsisinublat damet, anapan kimleg, naginana. Ngem kadagidi tiyempo ti panagkalma basi ti taaw gaputa kam kamakamen dati makaadayo bayat ti kinakalma ti panawen ta mga no pagamamuan tumanen nga agbaliw daytoy adda dagiti saan apulos a nagiridap aging ga iti naawanandan iti puot adi makagaraw. Idi may ka-13 ti Abril nagbirin dagidi bibibigda nabannog unayen dagidi nalabaga matmatada ket purawen dagiti nagbalayan ti yelo arupa ken barbasda. Uray di naikanda iti taraunda, kaadwan kadakwada tinangisarwa kadagiti impaunegda, gapo iti panakaulaw da, iti daydi panakay taltalo ken panakay walwallages dagiti bilog iti nadawel a taaw. Naamiris na Ernest kasapulan dan ti sumanglad iti kaasitgan a daga. Ti kapardasan a magtengda iti daydi a turongda ket Elephant Island. Ditoy ti pagpatinggaan daytoy may kapat apaset daytoy asarita may papan iti daytoy panagdalyasat nga inrusat ni Ernest Shackleton a panagbalasiw iti Antarctica iti proyekto nga ekspedisyon ti imperyo a panagdalyasat iti Antarctica. Anya nga tatiagururay kadagitoy marinero iti tenga tinagulid kan nadangkok a taaw. Makaibtur da paylaan nga ta, makalasat da nga ta, padaanan dagiti sumarunong apaset daytoy asarita ket amwen ti sungbat dagitoy asaludsod.